yamate yomugaka osora menya korwase kenyero kyanya getugo kyabira heye gotoka se gitare egwode ya kemera he county Nyamira abo enyomba yabo ya yasama tukabongo igani gobago kire gitambukiro yababatani bekyombe kemo kubasira na kubagachire nyumba usangana abanyakenyero omugaka wenkeyo igasambete nyombe yo magega yokorwa kwinywa amarwa egenta goteba kya mose getete atamanyiti ulikitodane runtire norobotirwa sinchira yongwikira enka y'omugaka osoro amenya nigo yagokere gitambukiro gyo kwagachire nyumba n'abasamaria bekyombe kya Mid Funds and Traders magega y'omugaka wenkeyo konywa amarwa na kwesambe nyumba yaye kare hase inchira yo gotemanya kusera mwikari seitobo kamba nona sogato mujyoyo natete biasara byane ngwakerwisi mgende natete komino musibati onde nchira ndaraika nganyora ngakerwisi nisi enyomba yawe yayire kengo tira kominyoka ndocherio kirine sana ubi ngayo ngatebo munene one ngonyi ngibusya sambe nyomba ngominyoka nyora abasamaria banakenyoro bayichirecha akatema kukonye nyombeje lakini mbakonye tikende kionsi samaria tangere kusora amenya njamanya nake njere musibati n'atwakite tukomera nero kamere nero sonya akabona negete tente togo siba kenyenga ekinasi betengaje kanyaranga na yekire nyamba ya mama sinye stima tiba sana saitani ambara ebintu byabana nabansambe byonse aye kente kamundu toli kana ningo sabo kwa okwana ekerekyo nigabanyakenyero bairaniria ng'ambuye muno hase obokonyo bo na komenta buna ikigenge chikokonya omugaka yiga gochaka obugemo bwayo buya ani kumbito nkubairaniria ng'ambuye muno banyakenyero mbuye muno ase gutoikange buya muno ase gokonya sela nandi nyasaye tigabakonya agendera ko bamentero moyo yuyu omong'ina wenkeyo nigasanga amaliga yokorara isiko ga yokoyerwa chianga na wege bitabu byabana n'iki certificate no kuri nyombe yayite ngurara isiko certificate y'ibitabu byonse byayite byabana mbake bikoroto byayite byonse pipi gendo ngiki tori tunyombeye ndaite nari kusaba mongonye mombwatesi dore certificate cyabana ko sinenyore patire sukuru kurweru no bare isiko gaigabona nzangaite chinga kecho nigo bagikiria owengia marwa ngana egenderete gosegeto bosaria na koirira chinga chinyinge koboneka bakwenga maruga akikamuranje rosi amarwa maya abantu bakunywe kwera rero koranga marwa kali korosi bugabwate mechano lindo konyora omonto nyura marwa chiro ingentire onde ko igusambira abana baye onde ko igwitiro mukungu waye na abana baye bono gwikirana byari gochako byako engibwa marwa no gutumeka bwe binyungwa byo gotindia eliyo echinka chito chitwara morembe n'abantu baitu baganda chikanisa basaba nyasaye na bireje binde byonse tubigikeri birase binyoro bito ibikoreta sarabune yaberega iga paka bono yani no mukiro maega nande twari gusaba abana siasa n'abantu bande bonse babwato moyo munyabo gwancha babiko koboka senkere iga ngagweta n'amabati atwekembe kikyareta ebintu bine mbiganirie binge elyo bugima bonyare koboka ndaso mukiro iga abantu bari bakorosia amaru tigabatwara abana bangwerera amaru yani abaganga baitu banyura amaru nonye nyomba mbari gocha gakina kyabangina togoteba mangana nkurwa terega tasene kyagatembe kurega kamera imeye county ya Nyamira literane nguru kwa Daniel Ontiri.